Homme on valimispäev. Minu viimased pool aastat on möödunud kampaaniat tehes. Väga pikk pool aastat. Aga tänasega see lõpeb. Mida teeb kandidaat oma viimasel õhtul? Ma arvan, et meil kõigil on väikeseid soove, milleks nüüd lõpuks aega tekib. Ma olen tahtnud õppida korralikult vastlakukleid tegema. Homme on küll valimised, aga juba teisipäeval on vastlapäev. Mille, mis teeb selle vastlakukli taigna eriliseks? No vastlad on vahetult suur paastu. Et siin on kõike, mida paastuval süüa ei saa. Mune, palju võid, suhkrut natukene, hästi palju kardemani, mis teeb see nagu eriti heaks. Minust parim vastlakukli retsept üldse. Oled väsinud ka? Jah, ma arvan, et olen, aga see väsimus on selline hea väsimus. Et kui sa tunned, et sa oled pikalt midagi teinud, sul on olnud hästi palju kohtumisi, hästi palju jutuajamisi. Ja noh, muidugi on olnud mõned õhtud, kus õhtul tunned seda enam mitte kellegagi rääkida. Aga siis jälle tuleb üks vahva inimene, naeratab ja räägid edasi. Aga jah, ma arvan, sa oled ka nõus, et tänaseks aitab kampaania tegemisest. Täna ongi viimane õhtu, täna on aeg kukleid teha. Miks sa niimoodi laua peal mudid? Tead, mulle tundub, et ma saan niimoodi eriti ümmargused ilused kuklid, et sedasi nagu arvuti hiil oleks käpa all. Sul on üks variant, mida sa võid veel proovida, et vaat sa nagu lükkad neid, venitad natuke tainast nagu sinna kukli alla, et siis jäävad ka ümmargused ilused kuklid ja siis selle murde kohad, et selle peidad siis sinna alla poole, kui sa kukli pärast panni peale paned. Mis peaks inimesel valiku tegemiseks selge olema? No selleks hetkeks peab inimene teadma, et ta läheb valima, et ta on selle otsuse teinud. Ma loodan, et ta kogu selle nänni kõrvalt, mida poliitikud tal andnud on, on jõudnud ka süveneda, mis on tegelikult selle kommi tagumisel poolel või meepurgi tagumisel poolel, et noh, mida siis poliitikud lubavad, mida erinevad erakonnad lubavad. Ma loodan, et ta on välja valinud inimese, kelle poolt hääletada. Kui ei ole, siis võib seda teha ka kabiinis. Aga kõige tähtsam on see, et kui inimene läheb õhtul kodus magama, siis ta tunneb, et tal on süda rahul. Marina, aga mis siis, kui ei lähe valima? Ei. See on valik, aga see on väga halb valik. Ei, valima peab minema. Aga kui sa ei oska otsustada, kelle poolt valida? Aga terve öö on veel aega mõelda. Võta see aeg ja mõtle ja tee oma valik, et pärast ei jääks kripeldama. Aga sina, kui sa oled valimas käinud, mille põhjal sa oled oma valiku teinud? Ma olen valinud inimest. Ma olen valinud sellist inimest, kes mulle meeldib, keda ma tunnen, kellest ma pean lugu. Ma ei pruugi teada, mis tulevikus juhtub. Aga üks kõik, mis ka juhtuks, ma tean, et ta teeb õiged otsused. Ta teeb sellised otsused, millega ma olen nõus. Ja sellist inimest ma valingi. Mille peale sa nende valimiste ajal kõige rohkem mõelnud oled? Tead, Pille, see on väga hea küsimus. Sest enne valimisi ja kampaania ajal püütakse kogu aeg tekitada vastuolusid, vastandumisi. Otsitakse seda kõige tähtsamat põhiküsimust. Aga tegelikult on kõik väga lihtne. Igale inimesele läheb ju korda see, mis toimub temaga, tema perega, tema lähedastega. Ehk tegelikult inimesel ongi oluline see tema minaga toimuv. Minu lapsed, minu laste haridus, minu ema tervis, minu abikasa töökoht. Kõik need küsimused ongi põhiküsimused valimistel. Õhtust, kuklid valmis. Õhtust, kõik on valmis. Tervist! No nii, läheb otse ahjust. Ooo! Kõra! Kus on maha? Tea, kas maitsmiseks ka jagu? Aga mõni üle jääb. Jõudu! Tarvis! Esimesed vastlakuklid läksid juba teele. Meie läheme Pillega kukleid Keilasse jagama. Kui tahate meie kukleid proovida, siis vaadake sotsiaaldemokraatide kodulehelt ja Facebookist, kus me neid pakume. Mine homme kindlasti valima ja vali sotsiaaldemokraatid!